Saluton, jen mi estas denove en Heretic, kaj en nova levelo, aŭ nivelo. Estas jam diabloj ĉi tie. Do mi diras nun levelo anstataŭ nivelo por la mapo, ĉar mi pensas ke estas du signifoj de nivelo, ankaŭ estas tiu kiu temas pri la fortezo de rolulo en ludo, kaj estas sufiĉe malsama al loko en ludo, kiu estas levelo laŭ mi, aŭ almenaŭ povas esti. Do jen, mi estas en nova loko, nova levelo, kaj fakte mi faras ĉi tiun paroladon poste, ĉar kiel kutime mi parolis dum la filmado, sed mal sukcesis ial sufiĉe nu. La voĉo ne aperis en la fina dosiero, do mi ne povas uzi tiun paroladon bedaŭrinde. Do mi simple parolu pri kio okazas ĉi tie. Estas tuj multaj malamikoj, ŝajne estas granda loko, kaj tiuj bovoj ĉiam estas ĝenaj. Fakte dum la parolado unue mi parolis pri la nomo bovo, kiun mi uzis kelkajn fojojn, kaj fakte tio estas stranga nomo laŭ mi. Estas tre ne estas sufiĉe ĝi. Mi diris, ke mi devus almenaŭ nomi ilin virbovoj aŭ boviĉoj, kaj fine decidis nomi ilin boviĉoj, ĉar nu, mi simple ŝatas tiun nomon pli ol simple bovo, aŭ ankaŭ pli ol virbovo. Ho, jam estas multaj malamikoj tie. Mi sed ĉajne tiu diablo iros al la virino, kiu ĵus trafis ĝin. Verŝajne ne povos fari multe, sed tamen pli bonas se ĝi batalas kontraŭ alia malamiko ol kontraŭ mi. Okej, do ŝajne ĝis nun ne estas virinoj, diabloj kaj boviĉoj. Kaj tio estas sur akvo. No, tio igas, tio faras, ke estas malfacile eviti kuglojn kaj tiel plu de malamikoj, ĉar oni ne povas facile rapide moviĝi. Kaj ankaŭ ne povas rapide ŝanĝi direkton. Ĉar estas iom da oni ne povas halti tiel rapide, kiam oni iras en iom direkto. Do mi iras al alia loko por nove. Estas du, tio estas tro. Jes, ŝajne mi povas iri de mi timas, ke estas iu malantaŭ mi, do mi forkuras ĉi tie. Tiam la ludo metas kelkajn pafemajn malamikojn je for supre por ke ili povu trafi tra la tuta levelo. Fakte, ĉu ĝi mortis? Jes, estas tiu, ĉu ne? Bone, do devas resti unu, ĉu ne, ĉi tie? Tiu, jes, ankaŭ tiu malantaŭ vi. Mi rimarkis ĉifoje, ke mi forgesis pri tiu, sed ne dum la ludado originale. Do nun mi kredas, ke ne venos iu de malantaŭ mi, sed mi kredas, ke mi kontrolos. Jes, kontrolas tie. Do mi petas pardonon, ĉar verŝajne estas malpli interese ĉi tie. Ĉu iu trafis min de malantaŭ, aŭ ĉu estas tiu boviĉo, kiu trafis min? Do devas esti, jes, estis de malantaŭ, ĉu ne? Devas esti tiu virino. Devas esti malpli interese nun aŭskulti mian paroladon post la vera ludado. Aŭ sed nu devas esti tiel, ĉar je la fino mi fakte konservas la ludon sur la originala konservado, kaj tio signifas, ke mi ne plu povas reludi ĉi tiun levelon sen eble ludi la
tuton de la antaŭaj leveloj de ĉi tiu levelaro denove. Kaj mi ne volas fari tion, kaj ĉiuokaze eĉ se mi farus tion, la situacio ne estus sama. Do mi simple faru voiceover ĉi tie. Do estas ege granda malfermita loko, loko kun multaj vojoj tie. Do tio estas ĝena, ĉar ĉiam povas esti malamikoj kiuj venas de malantaŭe aŭ kiu pafas de flanke kaj tiel plu. Do tio estas... Oh, tio estis malbona. Yes, tio estas malfacilaĵo. Devas ankoraŭ resti vicoj ĉi tie, ĉu ne? Oh, ne. Ne plu. Oh, tie, yes. Okay. Nu, la situacio de la komenco de ĉi tiu levelo estis bona, ĉar mi havis la tuton de mia vivo kaj sufiĉe multaj aferoj. Kaj ankaŭ multege da armiloj kaj kugloj. Do tio estas bona. Estas malfacile trafi tiujn amikojn de tiel for, sed tiu diablo ja mortis, mi kredas. Sed tiu virino ankoraŭ ne, ĉu? Ah, tio estas alia, mi kredas. Jes, montru vin. Nu, mi devas mortigi tiujn, ĉar se mi lasas ilin vivi tie, iam ili certe multe doloros min demantaŭe aŭ tio. Kaj nun mi havas iom da sekureco ĉi tie, ĝis... Ĉu ili interbatalas? Ĝis mi devas denove batali... Ah, ĉu ĝi mortis? Denove batali kontraŭ aliaj malamikoj, do mi povu mortigi ĝin nun, kiun mi ĵus faris, mi kredas. Do, bone. Ah, tie estas alia virino kaj diablo... Devas esti... Au, jes. Bovicoj ĉi tie. Au. Tio... Ne, tro. Okej, mi provu forkuri iomete. Tio ĵus ne trafis. Au. Nu mortu jam. Ah, tio damaĝis min pli ol la virinoj kaj bovicoj ĝis nune. Nur unu diablo povas fari tion. Ĉu tiu virino daŭre pafas al mi? Eĉ se mi nun estas ĉi tie? Nevidebla kaj netrafebla? Ŝajne ja. Aŭ ĉu ĝi pafas al alia malamiko tie ie? Nu, mi havas ankoraŭ kelkajn aferojn, sed mi pensas, ke mi ankoraŭ ne volas uzi la flavan, pardonon, la purpuran resanigbotelon, ĉar mi ankoraŭ povas trovi bluajn resanigbotelojn en la levelo mem, kaj se mi jam uzis la purpuran, mi ne plu povas uzi la bluajn, kaj povas esti, ke mi malŝparas parton de iu blua, kiun mi prenas, kiam mi havas ekzemple 9 vivpuntojn el 9 el 100. Do, bone, mi denove mortigis bovicon, ankoraŭ restas tiu aĉa virino for, kaj tiu ĉi tie proksima. Mi supozas, ke mi devas mortigi la proksiman unue. Ah, estas du. Mi provas jam celi supren, ĉar tiel eĉ se mi maltrafas kaj la kugloj ne aŭtomate irus supren por trafi, ĉar tion ili faras, kiam oni celas en la ĝusta direkto horizontale. La kugloj tamen flugus supren kaj povas okazi, ke eĉ se estus maltrafo, kiam mi pafis, la malamiko moviĝis en la vojo de la kugloj dum ili flugas, kaj tamen estus trafate. Do tial mi celas supren iomete, sed estas malfacile celi sufiĉe supren, ĉar ne estas klare
kiel kiom ili supren flugas. Dependas de ankaŭ de la distanco de inter mi kaj la malamiko kiun mi alpafas. Ĉu mi mortigis tiun virinon kiun mi kontrabatalis ĵus? Mi kredas ke ne, sed ne plu vidas ŝin. Do mi scias, sed devas esti alia, ĉar antaŭe estis du kaj mi certe ne mortigis ambaŭ, ĉu? Ĉu estas iu ĉi tie? Ne, estas libro kaj estas ovo. Nu, estas ankoraŭ tiu fora virino. Eble mi devos iri aŭ nun en tiu direkto. Jes, tion mi faras. Eble mi povas mortigi aŭ provi mortigi tiun virinon tie. Ankoraŭ estas tiu boviĉo kiun mi de kie mi forkuris, sed ĉe ne, ĉu mi forgesas? Ne, mi nun rigardas tien. Ah, ne plu. Ŝajne mi forgesis pri tio. Ah, ĉu mi mortigis ĝin aŭ ĉu ĝi forkuris? Mi pensas ke mi forkuris, kiam estis kaj tiu boviĉo kaj tiu virino kaj unu aŭ du diabloj ĉi tie. Nu, nun mi havas okazon batali kontraŭ tiu virino, kiu estas ege ĝena. Okay. Venu. Yes, mortis. Bone. Do. Nu, ancora estas tiu. Sed estas alia, ĉu ne? Maldekstre tie? Ŝajne mi forgesis dum la ludado, sed ja, estas tiu. Au. Tio ege doloris. Do jen tiel estas la problemo, kiam estas diversaj malamikoj samtempe en diversaj direktoj, tiel ke aŭ fek, tio estis malbona, tiel ke mi ne povas atenti pri ĉiuj kugloj samtempe. Aŭ ove, estis ankoraŭ iu tie. Eble tiu estis tiu kiun mi de kie mi forkuris antaŭe. Do mi devos reprovi, sed nun mi finos ĉi tiun unuan epizodon pri ĉi tio. Do ĝis alia fojo, dankon pro via spektado.